nej sawv daws yuav tau hnov txog kuv hais txog txoj dab neeg ntawm dais ntawd txij nkawm. Muaj coob leej ntau tus txij nkawm nyob thoob ntiaj teb, thiaj li rau peb tsis paub hais tias yog tus txij nkawm twg tiag thiaj li tsim nyog yuav los nyob ua ke. Thiab leej twg tiag tiag uas thiaj li yuav yog txij nkawm tsim nyog los nyob ua ib khub. Peb yuav muab txoj hau kev rau sawv daws taug li cas los yog hais tias peb yuav muaj txoj hau kev xaiv li cas thiaj li tau tus txij nkawm uas yog yus tus txij nkawm tseeb tiag. Yuav muaj coob leej ntau tus heev li, tab sis yuav muaj ib tug nkaus xwb uas thiaj li yog koj tus nab khub los yog hais tias yog koj tus txij nkawm tiag tiag. Lub sij hawm koj nrog nws nyob ua ke, koj yuav muaj kev kaj siab, koj yuav sov siab, txhua txhua lub suab luag yuav ua rau koj muaj lub hom phiaj ntsia mus rau yav tom ntej. Thaum koj ntsib koj tus txij nkawm lawm tiag tiag, yuav ua rau koj tso nws nyuaj kawg nkaus li thiab yuav ua rau neb sib hlub sib nco, sib tso tsis tau tseg. Neb yuav tsum sib yuav xwb mas thiaj li dag. Koj yuav muaj lub siab xav hais tias tso nws yooj yooj yim tsis tau. Tus neeg ntawd nws yuav yog koj tus txij nkawm uas neb twb tau nyob ua ke los yog ua niam txiv tau txhiab txhiab thiab pua pua xyoo. Lub ntiaj teb yuav ua kom peb tib neeg muaj ib khub ib khub los yog hais tias Yawm Saub Vajtswv nws yeej xaiv cia kom peb muaj ib leeg ib tus. Yawm Saub Vajtswv yeej xaiv tseg cia rau peb yam tiav log lawm. Txawm koj yuav yug los rau qhov twg, yug los nrog tus txij nkawm twg los kav liam, tab sis koj yeej yuav tsum mus nrhiav kom tau koj tus txij nkawm los yog hais tias koj tus nab khub xwb xwb li. Koj muaj txoj cai xaiv, yog hais tias thaum koj xaiv tau koj tus hlub los yog koj xaiv tau koj tus nab khub, koj tus txij nkawm ntawd lawm, tus uas tsis yog ntawd nws mam li mab mam zam kev rau koj thiab nws yuav rhais koj ruam mus tom ntej mus nrhiav nws tus nab khub tseeb tiag nyob ntawm nws. Tab sis muaj qee tiam yuav ua rau koj ntsib koj tus txij nkawm qeeb zog lawm. Yog li, nws yuav nyuaj zog thaum uas ib tog los yog hais tias ib tus mus muaj dua ib tug tshiab lawm. Tab sis yog hais tias koj thiab nws neb yeej yog txij nkawm tiag tiag los yog yog nab khub tiag tiag, yuav ua rau neb ob lub siab mob kub lug thiab neb yuav tsum ua ciaj ua tuag kom neb rov qab tau los nyob ua ke los yog tau los ua niam txiv xwb xwb li. Tab sis yog neb muaj txoj kev txhaum los yog txoj kev npam tiam dhau los lawm, yog tias txoj kev txhaum ntawd tshuav me me xwb, ces neb kuj yuav muaj feem tias yuav tau los nyob ua ke. Tab sis yog hais tias neb txoj kev txhaum los yog txoj kev npam ntawd tseem ntau ntau, ces nws yuav ua rau neb tsis tau nyob ua ke rau tiam no. Neb yuav tau mob lub siab ntoog lub siab mob tiam no, es neb mam mus ua txij nkawm nyob rau fab lwm tiam. Muaj qee leej muaj teeb meem los ntawm txoj kev hlub mus tsis tau, raug tso los yog mob lub siab ntawd. Qhov ntawd koj hlub luag ib zaug, yog koj yog tus hmoov tsis zoo, koj yuav raug tso ib phav zaug. Tab sis qhov ntawm no nws tsis yog teeb meem loj loj. Muaj qee nkawm niam txiv sib yuav lawm, tab sis tsis muaj kev sib nkag siab, thiab ua rau yus mob siab los yog nws mus tham hluas nkauj, nws mus tham hluas nraug, ua rau yus mob siab qhov ntawd. Tej zaum tiam tas los ntawd neb kuj tsis yog txij nkawm los yog tsis yog nab khub. Tej zaum neb kuj yog yeeb ncuab, ces lub ntuj thiaj li rau txim kom ib tug los them rau ib tug kom tas tiam no. Yog li ntawd koj thiaj li los raug tus neeg ntawd tsim koj lub siab mob tas li. Muaj qee leej ib tog hlub ib tog xwb, ib tog twb tsis quav ntsej ib tog li. Qhov no nws yog qhov teeb meem hais tias tiam tas los xwb. Qhov no tsis tau txhais tias neb yog txij nkawm yog neb tsis sib hlub, tab sis mas yog hais tias neb yug los sib yuav, ua sib yuav txhawm rau neb txoj kev txhaum tiam dhau los ntawd xwb. Yog tag tiam no lawm lwm tiam neb nyias yeej rov qab mus nrhiav nyias tus nab khub los yog nyias tus txij nkawm. Peb tib neeg ua neeg nyob no, yus tus txij nkawm yog tus neeg twg, yog yus tus txij nkawm lawm, txhob hais tias tiam tas los nws tsis muaj tseeb. Tiam tas los nws yeej muaj tseeb, tsuas yog peb tsis paub xwb. Peb ua lub neej nyob li no, Yog peb ua lub neej nyob nrog txoj kev npau suav, peb yeej tsis tsim hauv tus npau suav mus ib zaug li. Tab sis kom koj nco ntsoov hais tias yog hnub no ib tug neeg hlub koj lawm, koj hlub ib tug neeg twg lawm, tus neeg ntawd nws yuav tsum yog koj tus nus qhub, los yog hais tias nws yuav tsum yog koj tus txiv los yog tus poj niam tiam dhau los xwb, thiaj li ua rau koj hlub nws tshaj plaws nyob rau tiam no. Yog li ntawd, yog tus txij nkawm twg uas tiam no sib yuav tau sib sib hlub lawm, txhais tau tias neb yeej tau ua niam txiv los yog tau yog niam txiv ntau ntau tiam dhau los, txhiab txhiab thiab pua pua tiam lawm xwb. Ntsib nej li no xwb. Yog hais tias leej twg nyiam kuv hais lus thiab kuj los tiv tas kuv tshooj YouTube no, kuv kuj tseem yuav tshawb nrhiav ntau ntau yam uas muaj